Domingo, G. Aranita. Kung makita nyo yung dalawang Move It na yan, nandito na yan banda. Padulong ta karon sa future. Maganda ang future mo. Put your stick. Sa future stick. Og unya mo balik ta dire sa Hortaleza kay dire ta mo palit og sulod. Asan man sa Hortaleza dire? In Domingo, Milas Lechon. Kisay mo ka og lechon, punta na mo dire oh. Viral lang mo dia. Pili lang. Anong gusto? Dalunggan, ilong, mata, tiil. Sa akin, sige. Yung? Ano sa'yo? Sige. Sige. Ano yun? Ay, hindi. Ano pala yan eh? Nang karayan pala yan. Hortaleza. Paa. Pure gold. Pure gold. Ayan ang Hortaleza. Diyan tayo dyan mamaya. Pili tayo doon. Shampoo. May lang pag uwi. Ay, sa bagay, pag uwi natin, hiwalay na yung ano eh. Wala yung kaluluwa? Ay, pwede rin naman pala dito. Wala yung kaluluwa? Pwede rin pala bumalik dito mamaya. Kasi ang ano nun, labas natin. 1 week kasi yun eh. Balik na lang tayo. LTO San Juan Office. District Office guys. Na diha sa kaliwa na address to licensing center. Ding dong, ding dong. Metrobank Mega Best. Ayan ang Mega Best. Oh. Mega namin yan eh. Migo. Baliwag lechon. Liempo, pwede lechon ang liempo. In Domingo, San Juan. Lumilipad yung ano, sasakyan no? Ano man? Ah, yan oh. Pinuhat ah. Kaya pala buhatin yan. In Domingo, pinaglabanan ng mga Kastila. Poste sa wire o sa PLDT. The original Pares. Pares? Mami, walang mami dyan. Meron, no? Pares, sisig, mami, goto, goto school. Ano, goto school, bulalo. Lumi, chicken lumi. Diwa ng 1896
sa pinaglabanan, walang pinaglabanan, walang kalayaan. Bark and meow, aso't pusa, pet shop. Ayan ang pinaglabanan, shrine. Up, wait lang boss. En Domingo, San Juan. Na adire si High Standard Hardware. Mga tinda dyan, mga high talaga. High blood. High quality. High blood. High blood pressure. Biyaheng Quiapo ang bus. Soon to open Decal Dragon Wrapping Printing San Juan branch. Na punta diri sa Saburi sa Domingo. Andok Domingo. Paterno. Straight ahead. Traffic light, green is stop, red is go. Duplicate ng susi na dire. Asa man ta dapat? Natuhane. San Juan. Pasadena. Barangay Pasadena. Welcome Susan. Kaliwa pala dito. Diretso tayo. Move it. Broadway, Gilmore. Padulong og Horseshoe. Sapatos sa kabayo. Holland. Hopia.